lamsigo nai tongnai khapani takuti bukchono chin deli koktuni mangfliho sanja jarawan rokno belaino chini mangflini bising tui kaisa koktuma kotor big breaking hakeba belaino ti prahastik nangai tungflajak hake norok tamo sarana kena norok saimangana je taltham talbriromui aboni yak sikang general subjournal officer ribagai ije jomana harjakmani hekaba ti prasar ribagai kaisa sep kaham phai jotono hastini je edishi area ni ti prasa area jotono khatung khajani bisingtui tabugle ti edishi ni bakaktui job rok na harjakmana tui khasrang lai kha forlaino job jomar lai tonglai mani nukjakmani fiaba tini belaino koktuma kotor gangki abosi je TT edition bakaktui khana je subjournal officer ni je examination hakeba amjung mung naharnani thangui tongo khana fiaba aboni se sikangno exam mangnani se sikangno kaisa koktomani bisingtui saiman mani je question paper hakeba je amjung muni je question dok aborok bebakno leaking thangmani hakeba pirjagi thangmani sikangno exam mangnani sikang hake tabo koktom hangke abosi bubagrabo abono tuyoi je TTA edishini IS je sike jomatiano obonotuyoi immediate action naharani hakeba khanani je examination khanani je amjokmung o je subjournal officer ni je amjokmung abono postpone khlaina bagai kaisa saklaimung tei aboni ukulugo saboni yak tongiman bahike abo ligingkha tei tipra sarokni bagai je exam nahar jana thangi tongmani hakeba whole tiprani bisingo je subjournal officer ni bagai je job examination nahar jana tongmani abo bahike question leak ni mankha abono bor koikha abono immediate take action khlaina harna bagai sabo kubuljak tong yak lok saro manja khangkangke ba tamo na harjangno bini step bono tamo khlaijakno abo bubagra tini abini facebook pusono bo sui saka jekhrani examination abono postpone khlaina bagai bini khupanya bo bini facebook page twitter page bo saklari bani khapani ta hoti bukhchong haing dangke tini saboni yak tongoi tini omhake o question paper ok leak ni mankna sungmung abosi tabuk hake khna exam runani bising tui phana jodi tini all leak mani jodi bubagra jodi saya kare kebo saya yak khorangti saya ngi tongkhangka ke je tong kosong tongnai lukurok nini ani hinai je oro jodi kha thonoi kebo ba question leak khayo kebo ba horlayo hangke je borok je sinijak borok boni no mannai noi manani nong huni hinmano tamni hingangke jara sia kami amchani thangai rangari bara khoros klai thangai rnai rok hingangke tabuk sudu tabuk news nugui ba bubagrani oji facebook page rogo update nugui tini brok saiman mani khabangni takhoti bukhsong hake abono kok hingangke tabuk bubagrani koimung obono khna jekhafano postpone khlaijak thung hni bo khna saklaimani obono karibo tei oboni je leak khlaijamani question paper ni against jodi khna postpone khlaimani yaglo date kaham nayoi tei kaham sal kaham nayoi bo obono taisa examination bagai na harjana bagai bo obono saklai ka paithago abake puliawo bo je answer ki je release haike ba leak mani abo saboni yak buljak tong abono kubui cheri shrai chimtili no fununane family saboni dustong saboni galti tongoi tini TTA edition subjournal officer ni je on answer ki rok leak nani nangkhana khaboni takhoti bukhuksong sabo yak tongimang nor sadi khorangti satai oborok no tangai hingangke nini ani hini khaklai tani ja tini omhake answer ba leaking khana sungmunga bosi tak public rokni tong kosong tongai lukurok हाजार रां खिबि तिनी ओ जॉब नि बागै रेडी लाजक टिआरंग लाजक खना याक थनि पासा oi रलायने हिनै फियाबा तिनी एग्जाम ना हरजांना सिगां खना आमजम ना हरजांना सिगां तिनी क्वेश्चन आन्सर लिकिं गै थांमानि कक्तमा ना बाकिनो नायतंदि चया गरै खना तामो अंजाक आमजम खना तामंनो आपातत बुबाग्रानि बिनि फेसो साख्लायके जे आईएस सीके जमातियानो ओ oboni byapare je immediate action harna bagai khanatai exam postpone khlaina bagai saklai jamani naitungni choya kare chini mangflini bising